Hairang Leirang channel na ngasi pujarakliba phungawari asi YouTube ki viewer amana nungsibiduna thabirakpa phungawari ni phungawari asibu thabirakpagidamak thagatjari mayamgidamakta khudol tamjari phungawari hainaugi bira thaina mamangaida hainau pambi achauba ama turel amagi mapalda masa phanna haina humna haurami hainau adugi masada nongmadi uchek ama pairaktuna tonglari uchek aduna hainau pambi aduda paliba hainau amada munna yenglaga hainau asidi onthokna phajakreda onthokna hawkhrani chaningkhrebo haiduna machinda solami panduna leiriba hainau aduna uchek na hairiba adu taraduna aibu chabikhiganu hayeng aina mahai mapung marai pharaba matamda taibang mina aibu isorda katba adu yamna pamjai aduna nangna chage hairaga mahai chawba naidraba tin changba si oina chabiyu hairei matam aduda uchek aduna aina chage hairaga nangna tin changba chawba naidraba hainau asibu chaw kainaga adu oirabadi nang haujik aina chaba tare hainau aduna phare adudi nangna ngambra aina ngambra yengnarasi adubu haujikti yade hayeng oina yengnasi hairei uchekna hainau adugi waduda phare adudi ai chatlage haiduna uchek adu paikhre ngaihak leiraga hainau aduna mama uzaw adubu kaurakle hada ima uzaw aibu amukta malem laimaida kelhanbiyu Uzawna macha hainaugi wadu tabada mamana hairaki kari maramgino nangna malem laimaida keningliba maduda hainau aduna khumlai ucheki wari pumnamak mamada tamlami hainaugi wari taraga uzawna nangla pamliba asina karino ima malang manungsit sitpiyu aduga aibu kelhanbiyu phare adudi ai malangba kauragi hairei Uzawna ho malangba haiduna malangba bu kaurakpada malangbasu uzawna kauba taraduna kari maramgino nangna aibu kauriba hairei wari pumba mama uzawna malangmada tamlari wari taraga phare adudi ai nungsit kanna sitlage haiduna malangba du nungsit kanna silae nungsit kanna sitlabawba hainau adu kelamde khangdre aisu phanna kanna sitpani nangna kendrabanina khangdre hairei mama uzawna khangdreda aisu phana kannadi nombani maduda hainauna amuk hairei ima aisu kenanaba haiduna phana kannadi nombani adubu kenbidre mama uzawna phare phare adudi taibang sembiriba mapubu kaurage hairaga ngaihak leiraga mamana mapubu kauraklami hada taibang sembiba mapuo aina kaubasi tarabadi amuktang lakpiyuba asumna uzawna taibang mapubu kauraklami ngahaktang leiraba matung taibang sembiba mapuna laklaga aibu kauriba kari maramgino haina uzawaduda hanglami wari pumba tamlaba matung taibang sembiriba mapuna hairaki nangi nachase taibang migi makutta taw haiba leite mama uzawna amuk hairei kari maramgi taibang migi makutta taba yadriba haina matamduda taibang sembiriba mapuna amuk khumlai nahan muki mapok amada hainau asina uchek ole uchek asina hainau ole matamaduda hainau asina nungaina tumlingaida uchek asina hainau bu chaba horaklami hainau na khangma ngamdraduna mathamoi sokna wasakhi aduga amuk khanki mathangi mapok haibaduna leiramlabadi aina uchek amuk oige aduga nangna hainau amuk oyu aduna uchek ki makhutta takhigani wari pumba tarabada hainauna mathamoi sokna penna kapki aduga asumna hainauna haiki phare isana lalubana isana phangjaraki adubu aigi PSCD malem laimaida amuktang tahanbiyu haina taibang semba mapuda amuktang haijarai taibang semba mapuna phare nangna aduk thamoi sokna hairabanina hayeng tunggi mirolna hekpa matamda
ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫